Ah, Jan Jo, eh. Aduh, sewa, Jan Jo. Ah, urang ka nan pai ka Bukik Tinggi kah? Ban oto abih puta-puta sajo. Dimasuak ndak ado, deh kalua agak banyak lai. Iyo, yo. Biaso yo magiah 1.000 balanjonyo. Kini 10.000 lai. Malu kawan-kawannyo yo. Malu lah, Jo. Tapi itulah, ha, sewa ndak ado, eh. Kalau banyak sewa kena, ha, nan kena balanjo kena agiah nah. Ko sewa ndak ado, eh. Ko lah puta-puta, ha, lah barangkali belok-belok siko, ha. Biaso siko nyo lai urang ka mapo. Ko lah dalam rumah surang sado lah, ha. Biaso makin. Agang Boncek, nak. Limo Baim, Indo, Sugiang Bule nan buek kuniang-kuniang manduak jaguang ndak jaleh nama. Ha, biaso sewa awak kan? Iyo. Ini ndak ado nyo pai-pai lah. Eh, alah. Agang Boncek ni kadang ongkos 50 nyo, agiah 500.000 sakali apo, sakali pai. Kayo, eh, nah. Eh, kama lah sewa. Den, Dan. Padiah iduik kini ko, Dan. Antah apo ka dikakok ko jo kini ko. Dan, baa saku-saku, Dan? Lai, lai, saku-saku lai, Dan. Isi e ndak lai nyo. Eh, saku yang lai ndak lai isi a guno, Dan. Samo teh mah resikonyo. Paniang kini, Dan. Mancari yang haram jo mati ka payah e lai. Apolagi yang halal. Itu maunya, Dan, lah. PPKM lo kini lah ya. PPKM apo tu nah? Pelan-pelan kita miskin, Dan. Iko ndak pelan-pelan lai, Legon, Dan. KKM namonyo, Legon, Dan. Apo ra? Kancang-kancang awak miskin. Eh, tumben encer pangana ini lah. Ndak mode iko jo lah, Dan. Mode iko yo ndak kamuah, Dan. Ndak itu nyo, Dan, lah. Yo, apo nyo lai mode iko, mode iko yo. Oto kan lewat, banyak tadi lewat. Oto apo tadi sabuik banyak oto lewat, Honda banyak. Tapi dalam oto tu banyak pitih, eh. Yo pitih urang. Malak awak banyak. Hah? Malak? Takuik den malak-malak urang kini. Ha, raguan je, Dan. Ijet, ijet kapik. Kalau mode itu nyo langsuang lah kali ndak? Pokoknyo beko anok jo, bia ijet ngecek. Anok jo beko, anok nyo, Den. Jaleh. Anok nyo, Den. Ah, barangkek lah. Manga mangango-ngango lai. Ih, malak. Duduak siko, ha. Ha, duduak sinan. Caliak gaya den. Tagak di sampiang den. Dah jaleh. Atau cek dah. Ha, caliak lalu. Ha. Gah yang raya. Capek lah nyo, Den. Duduak je lu. Pitih nak. Ha, caliak gaya den ni. Ha, masuak. Masuak, masuak. Masuak awak. Masuak lo, masuak lo nyo, Den. Sia urang tu, ya? Tahu ada ke? Kasialah. Tanang lah ke. Ya, apalah kandak, eh. Macam-macam ko, tanang lah ke. Buka, buka pintu, pintu, buka pintu. Manga dah? Buka pintunyo, Den. Ada. Minta pitih lah. Ndak ado pitih dah. Sia ajo yang lewat di siko, mancik pun lewat bayia ka den. Minta pitih lah. Ndak ado pitih dah. Bali aia cek ah. Kami lah ado minum-minum patang lah dah. Aden pun nak manusia ndak alun ado minum lai. Minta pitih lah no. Bara dah? 20 lah, 20. 20 ndak ado dah, sewa langang dah. Batulah ansua jo den mah. Eh, lah kecek ko dah, ndak ado pitih dah, sewa langang dah. Ndak tantu, mintak pitih lu, pitih, pitih. Eh, baa lah awak ngecek ka Uda, Uda. Tulak ansua jo den mah. 2000 pitih kami ka Pakanbaru nyo, Om. Anu, anak eh, anak eh, anu, anaknyo den. Ambiak pitih lu lah. Bara ado, bara ado, bara ado? Ko 2000 lah. Tambah lah matuih, matuih, matuih. Ah, ado lah dah. Matuih dah. Matuih, matuih, matuih. Kalau ndak lewat dah. Ah, ado lah dah. Ang anu ang nyo den. Manjarak. Manjarak nyo den. Ndak bisa lewat dah. Balai. Matuih, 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 matuih. Ah, ado pitih lah dah. Ang anu nyo den. Manjarak kena. Cari pitih. Alah, Dan. Alah, Anoknyo den. Anoknyo sinan. Pulang lah, Dan, lai. Anoknyo den. Apo ko Da? Ah, ndak lah. Apo ko Da? Hah? Santai Da, santai Da. Sia namo deh? Ijet Da. Ijet? Turunan ciek Da. Kalua ka jamban wak lai Da. Lah pindah ka Jawa? Alun lai Da. Ha, memang kampuang nyo nak mambagak-bagak di kampuang. Ndak Da, ampun Da. Eh, wak baliakan Da, wak baliakan. Apo cik pitih tu? Kasih Da. Ndak makasih doh. Alun salasai wak lai. Boleh Da. Mambana awak Da. Turunan ciek Da. Lai tahu sia den? Ndak Da. Hah? Ndak Da. Wandi Rantai. Anok jo. Tadi sabuikan lai. Sabuikan namonyo. Wandi Rantai. Anok jo. Eh, lah, lah, cakak. Yo Da, turunan ciek Da. Ka jamban wak lai Da. Ka muko, ka muko, ka muko. Pai ka muko. Surang lah. Capek muko nah. Kaduo, kaduo, eh. Macam. Apo jo? Suruah preman-preman nan dak baguno ni push up ko dikin. Beko yah kalua dari oto ko. Deh. Wah, kalua nak ero ah. Ayah awak nyuruah push up ini. Dak tu ah, paja ketek nyuruah awak push up. Anok jo. Push up lah ya. Giah tadi. Baga Da. Baudah lah awak. Push up lah. Nan, nan, push up tai. Tembak dah ya, oh. Oh, iko nak Ijet nah ya. Hobi minum jo bacakak. Nan kini pailah lai. Awas nampak sakali lai. Den karek lapan tulang-tulang den. Tolong buek hobi baru. Iyo Da, awak tobat lai Da. Hobi awak kini sumbayang jo ngaji lai Da. Mode iko jo awak nyo. Mode iko jo awak nyo. Namuah rendah. Iyo, iyo. Mode iko namuah rendah. Nah, iyo itu tetap. Ndak itu makasuik den lah, ya kan? Ah, langsuang tu tampa sungik kan. Action. Eh, indak. Mancari yang halal je kini mati ka payah, eh. Apolagi yang haram, eh, tabaliak. Dan, Dan, tajun sungik kan? Tahu sungik wajah den. Ni dipanggil, "Andanyang!" Ya kan? Anok, ang. Iyo. Anoknyo den, anok. Oke, oke, oke. Lalu, caliak, caliak, aku dulu. Anok jo. Push up lah ya. Iya, tadi. Baga Da. Marah dah. Iya. Sekali je lah. Satalok, eh. Iya, iya. Baudah ni kawaknyo. Push up je lah ya. Iya. Kok takut urang ka ayah ya? Biaso ya penakut aja.